кутмандуу айтыштын көрөрмандары, ардактуу коноктор. Бүгүнкү эгемендүүлүктүн 2200 жылдыгын урматына арналган эл аралык айтышты ачык деп жарыялайм. Koyumuzlar. Anda emese bu yerde oturgan özü de akın, özünüzler bilgende Kırgız menen Kazak'a tanımal, daima Kazaklığın aytış başı olup aytış alıp barıp жүрген Erman Жүрсүн деген ağabız geldi. Bu yerde oturup kalışlardın katarında. Adega bu yakta akın yazmak. Karacın eli yurttum verip durat. Egemendi 203. yılından ay. Tuş tarafta kavarlardın verip durat. Dünyönü düngürötü Kırgızıma kurultayı. Altınday Kırgız elim gelip durat. Bayeva, Kazakstan, Karaşları, Yamarov yolu, iki yolları. Aynura Tursunбаева кийинки учурда кыргыз айтыш көрөрмандарына таанылып, ал тургай назик үнү, тамаша ыргыткан юморлуу саптары менен алардын сүймөнчүлүгүнө ээ болуп бараткан кези. Айрыкча Астанадагы Элмирбек менен айтышканы кыз жигиттин айтышынын туу чокусун жаратты десек болот. Ага каршы чыккан Жолдубай Жапаров да казак обонуна салып, көрүүчүлөргө тамаша айтыш тартуулашты. Жар болсын, жаңылмас тілмен жақ берген, тарту қып таудай талапты бармақтай қылып бақ берген. Кәлімап өскен қыз едім, замана дейтін бапкерден. Абынба қырғыз туғандар, айтышымызға тап келген. Ақ сәлемімді қабыл, өлі атадан ап келген. Bağlanan uzun zamanlı, aşıklarımı vakit çıktı деп хабарланған қатарanda. Жүрек төшмерінен емсің, жайна бұрдап жүрісің. Қымбатты сен дейіні де менде ағазы қайдан ой түңілісің. Шырағым ұшын артының, асты көпір içine, kadın elden астында қаймағын ұрдың артының. Жеңіштің дұсыңлар байлар, қайсы жерде болса да, шыққаны жылақынды қолыңдан келсе жайлайлар. Бөрек ағаның ұшын асылба, айтарым сізде ақынға. Жақшы болсаң әрдайым бөрек лақындар елдің лақында. Пендесі ұшын тұрбайба, мен ұрладым ұрдыс қазақта. Елгі ұрлап жүремін, емселе делдің алтында. Қуанышын сыйлығын сенде балдардың жүзі жанында. Halkımların ırgülüp, ağıtkan bolsa koyup, argıtkan bolsa kadamın. Sizde taybur oldun özünü, ben de takımdaşa kalamın. Andıktan ongu bayeken altındı tizgin kağarın. Ey temimlesen üzöngü, tel toratın kokuzdan kevelep ketip жүрбөсүн, ağa taybur oldun tamanın. Aldan ağamından uçuraşıp tıngırladın. Ben dağın aytıp öteyim, buna kaptarıktın doyu. Kaptarıktı terekten kazgan eldin urpağa. Tamgasın taştım betine жазgan eldin urpağa. Kılımlığın jurtu Kıtaylı birgeste baskan eldin urpağa. Lagavutkan çıkan dep, Жеңишбекке айтасың, çıkanmaysın, çıkmazsın, айтасың дағы айтасың.
Talayda sözlü okkanmın, talayda talay beyikке jеңишпен men de çıkkanmın. Dal özündey jеңишbek, akının köbün çıkkanmın. Koluma dize talaya, burapta sölün sıkkanmın. Al jеңишbek, jеңemde faydasın, tekten tekke jelpinip. Al endişe göreyik, beldesi Kayda seni menen bir düşümür taş gerek mundayda. Jamancaga jol başıp, can bakmagan yerinat. Kazak kırgız bir turup, ardaktagan yerinat. Gönüllörge göplese jaynatmagan yerinat. Aylanıp bari gelse da, aldıma koyup berse da, 6 tondan altından almaşmagan yerinat. Ölem emesen ırdıp tögeyin, oydum bari jakşılık munoşonu göreyin. Alım jetse tuğanlar ayışıp jatı göreyin. Takem kantip kaldı eken emese gezekli bere göreyin. Assalamu aleykum don akkalpak kırgız halkımız. Haberinden uçuraşıp alalım şunday bizden saltımız. Egemen kırgız el olup karaçı bugünden ağlanma gitti dankımız. Aman esendey durdum bunu geçi karıcaş. Uşu yerden oturgana anda görür mandarım jalpınız. Kadırın adır büyülödü bir top bellidir. Hayrım göğana selledik. Egemen büyülük kendidir. Oğlunu kırgız gelek. Oğun olsaydı celdirir. Batıştır eli jaktırgan demokratiyalı elcidir. Ana seposu dünyanın al deposu hep sanam. Kızlarayda salamdım, yüreğimdin dolgunluğunu alıp geldim adayım. Halifesin aytıştın, öğrenip yapkan çaktağız. Ağaçlı cılı buyursamına aytıştın törün aktadık. Şu aklısan keremde cakız senin sabahlarım. Aşkım var el yurtumdan kavaklarım. Tasmadan dalayınca alay görgelerim. Kaytalanıp jatkanday sanatlarım. Kaytalanıp jatkan sımalı sanatlarım.